dunsanak awak sadonyo. Lah ngopi sanak, kalau alun ngopi, buek kopi lu deh. Kalau lah ngopi sanak, tekan tombol subscribe, like, comment, and share. Nah, malam ko awak cubo buek video. Awak nyo ngeprank urang, tapi awak telepon. Jadi di siko awak ngaku-ngaku istilahnyo, nyo dapek hadiah, pokok ngecek-ngecek ndak jaleh lah sanak. Baa reaksinyo. Awak cubo telepon urang ko. Nyo ndak tahu nomor awak ko sanak. Oke, wak loudspeaker yo, bia danga sanak yo. Halo. Ya, halo. Dengan Mbak Rini? Maaf, ini saya dengan Putri. Lah, saya nanya balik loh. Benar dengan Mbak Rini ini? Ini saya dari PT Sembarang Mangecek saya. Maaf, nama saya bukan Rini, nama saya Putri Syahrini. Panggilan biasanya sih orang tua saya panggil Putri. Tapi kalau panggilan keseharian-seharian itu memang sih Rini, tapi jarang-jarang juga. Maaf, ini siapa ya? Oh, ini Bapak Direktur ndak jadi. Oh, Bapak Direktur ndak jadi. Jadi di sini saya tadi dapat. Berarti sekarang ndak jadi? Ya, alun juo sih. Jadi, tadi saya dapat tugas. Jadi begini, saya dapat tugas dari kantor buat nyampein, ngubungin Mbak Rini. Nah, di sini mau nyampein kalau Mbak Rininya dapat hadiah dari PT kita. PT apaan? PT-nya aja nggak jadi, kok bisa juga dapat hadiah? Nah, jadi gini, setelah nanti dikasih hadiah, nah, baru PT kita itu jadi namanya. Masa ada orang maunya rugi dulu baru untung? Ya, kelebihan kita di situ. Hadiahnya seperti apa ya? Kalau boleh tahu? Ya, hadiahnya sih katanya tadi berupa sawah salupak batang karambia 32. Oh, kemarin saya ada membeli, turun beli tanah dekat apa tuh, ha? Udah saya beli tanah itu. Ada sih CC yang menandatangani, tapi sampai sekarang tak tahu saya macam mana kabarnya. Jadi udah ditandatangani kemarin. Jadi, baa ceritonyo sawah 30 lupak ko, batang karambia 32 ndak muah doh? Eh, ndak tahu be doh, apa tahu laki-laki datang ka rumah, maminta DP ambo agiah 5.000 song-song bali lauak. Jadi, gimana, Boy? Ndak salah, namo apak tu Putra nak jadi direktur. Ha, itulah. Jadi, kabanyo urang tu urang kayo. Urang kayo. Urang kayo. Tapi, ayah jo amak, emak, eh. Tapi tanah abang nan sawah tu, ha? Punyo urang sadonyo. Tapi ko bana dengan Mbak Rini kan? Beko lamo-lamo awak mota salah lo urang. Indak, Bang. Iko namo kami Rini, Rini ndak jadi. Oke, oke. Jadi kan dapek tugas dari kantor, suruah manelpon, manghubungi Mbak Rini untuak magiah hadiah, sawah 30 lupak, batang karambia, batang jagiang dulu. Jadi, baa caro ambo ambiak hadiahnyo tu? Bisa gini? Ambo memang sadang paralu bana sawah tu. Masalah banih ambo bali patang kan. Lah banyak babali. Lahan lah tak ado. Itulah nasib urang kayo kan, bapitih banyak, tapi antah kama ka diobeh, ndak ado kan. Ah, iko lah untuang ado hadiah mah. Bilo bisa ka diambiak hadiah mah. Nah, jadi di sini prosedurnyo ko magiah tahu syarat-syaratnyo. Syarat-syaratnyo. Jadi, Ibu Rini, beko kami siapkan syarat-syaratnyo dilengkapi, beko ajukan ka kami. Nah, beko kami usulkan. Apo syaratnyo? Yo, pertamo syaratnyo, kalau ndak salah tadi dari prosedur yang diagiah dari atasan, nah, persyaratnyo alah nikah duo kali, carai duo kali. Ambo kalau nikah tu, alah limo kali ambo nikah, ha. Carai bara kali? Bang, apa ya, Bang? Kalau carai, mak nikah yo limo kali, kalau carai yo lah 10 kali. Tak caro tu. Eh, buliah. Eh, kiro-kiro bisa ajo ambiak hadiah tu? Bisa, masih bisa. Syarat pertamo masih lewat. Syarat kaduo ado lai. Oh. Apo tu? Syarat kaduo, yo agak barek saketek manyampaiannyo. Eh, ndak usah disampaian lai, kalau barek. Jujua sajolah. Jika dijujuang, antah lo rasonyo, ndak lo sanggup. Ha? Kalau baitu, Uda jinjiang se lah. Kalau ndak talok Uda manjinjiang, ah, Uda jinjiang. Ndak jo Uda talok manjinjiang. Ah, Uda mintak surek anyuik tang ayah. Surek anyuik, apo surek anyuik tu, Ni? Ah, Uda ko, Uda tapi lah karajo di CV direktur pulo. Ambo se ndak sekolah, dah ndak tantu surek anyuik ah. Kalah lah Uda pado urang ndak sekolah ko. Awak baru baraja, baru pandai bahaso Minang, Runi. Jadi, dek tadi tu, dek dapek tugas. Jadi, salamo ko tingga di ma? Urang ma awak ko sabananyo ko? Awak tingga Indonesia, Ni. Tingga di Ah, Indonesia sabalah ma tu? Sabalah barat, Ni. Sabalah barat. Oh, badakek rumah jo Tek Siroi tu. Ah, tu sabalah Tek Siroi. Di ateh Tek Dahan. Heeh, di muko eh. Di muko rumah Tek Siroi tu. Iyo. Ndak salah ambo, rumah Pak Angkek ndak salah ambo. Ah, kamari sinek. Sabalah bana. Jadi wak batatangga jo Pak tu. Iyo. Oh, dakek rumah Pak Insuik tu. Ah, labiah tapek situ. Oh, labiah tapek situ. Ambo ko sanak dek Pak Insuik. Awak sia Pak Insuik? Awak cucu jauah dek Pak Insuik. Oh, barati adiak baradiak kakak jo si anu ko mah ah. Sia nan muda tu eh? Acok nyo ka rumah dulu tu mambaok-baok makanan. Kadang lah kalau babuah karambia nyo tu ah, dianta ka rumah. Kadang lah elok sangaik bini lah, lah dianta karambia, kadang dianta lo ambo minyak karambia tu memang sabana lamak samba dinyo. Oh, Uda tu nan biaso main lelo baruak tu, ha? Ah, iyo. Tapi ndak salah baruak lah mati. Berarti cito-cito sakampuang. Apo itu iyo lai? Baruak lah mati, kawan lah mati. Ambo lupo. Masalah lah, lah bara tahun ko, ah, ndak pernah nampak inyo. Eh, maklum lah kan, kini ambo ko sibuk lo. Iyo, samo. Awak lah lamo lo ndak mandanga kaba. Terakhir awak nanga kaba, baruak gantuang diri. Ah, ndak tahu kelanjutan baa carito kan. Masalah karambia nan ka dipanjek ndak ado lai. Baruak nan gantuang diri lo. Oh, jadi baa carito sabananyo tu? Tali tu bagantuang nak? Ba? Tali tu nan bagantuangan. Manga lo baruak nan bagantuangan? Masalah dapek informasi, wak baruak gantuang diri. Ah, jadi ndak tahu wan lah lamo lo wan ndak pulang. Awak nan dapek kaba dari anu, Etek Mawar tu, ha? Nan digantuang tali eh, nan baruak lapeh. Oh, berarti sia nan dia siko, baruak apo urang punyo ko? Antahlah. Bak kato ambo eh, kalau nan hadir urang manyampaian. Urang mandanga hadir lo. Jadi baa ko kini? Jadi syarat-syaratnyo kalau lai bisa Uni panuahan, beko awak ajuan baliak beko untuak hadiahnyo ko baa gitu kan. Masalahnyo 30 lupak sawah ko urang punyo syarat. Syarat kaduo. Kan tentang kawin, ambo kawin kok kawin lah 10 kali, eh, limo kali, kok carai ambo lah 10 kali. Kawin lah limo kali. Kawin lah limo kali. Carai 10 kali. Alah, ambo carai 10 kali, yo. Eh, tahu nak, laki ambo, dalam ambo bacarai limo kali tu, sabananyo laki ambo lah limo baleh. Andeh, yo luar biaso lo Uni ko yo. Baa ndak, ambo kan, ambo lah mangecek tadi, ambo kan sibuk, acok kalua dari. Kadang tiok sabanta suah dek anak kamai, kengkeng kamai kan. Kadang dek awak sorang-sorang ko taincuik-incuik, takuik tajatuah kan, mangko babaok urang laki-laki nan kuaik sangenek. Oh, baitu. Jadi kini status baa kini ni? Tingga lari apo baa kini? Status ambo, sana boleh, sini boleh je ambo ko kini ambo nyo. Ah, udah ko nio, ambo bisa juo ko. Ambo masih kuek-kuek cegah je lah. Kalau udah nio jo ambo, ndak usah syarat-syarat tu lai. Awak jo awak ka pakai syarat lo, kok nio lo udah ka maagiah lah. Ndak usah agiah syarat-syarat tu lai. Kok iyo jo ka maagiah, kanapa syarat lagi, ase lah. Ha. Nan ka rasaki ndak batambah tu dah. Tapi kok Kanapa syarat bana? Jadi bisa diatur ni, kok itu kandak Uni, kok udah diago bungkuih sakali ni. Ha, kok. Ah, udah lah dibungkuih ko. Yo, kok Uni kandak namuah jo udah kini, insya Allah lah udah tarimo. Ah, jo apo udah tarimo? Kok jo tarimo jo apo nan tarimo ni? Eh, ndak bisa doh, dah. Ambo laki ambo nomor 15 ko, ha. Maanta, maanta ka rumah dibaok, sado alah, jo kok tongkang-tongkang maanta ka rumah, ha. Model itu bana carito ka ambo. Nyo rapai kan, ka diagiahnyo ambo tongkang ciek. Antaranyo 50 juta. Ha. Maso-maso kini tongkang tu maha tu dah. Bara duit lo 50 juta, masa uda mangecek macam itu, jo apo adonyo. Kok jo uda? Kok jo uda labiah bahagia uni. Uda, tang karambia. Baa kok indak doh? Sawah laweh, tang karambia banyak, tang jariang apo lai. Ndak ka kurang ge doh kok iduik. Pi iyo ado sarek ciek. Iyo, nan ka iduik memang ndak kurang doh dah. Nan umua, misalkan umua sakian tahun, memang sakian tahun nyo dah. Nan kini ko parasaian iduik dah. Nan umua memang sagitunyo. Iyo, kok uda jamin lah, kok jo uda insya Allah ndak kakurangan doh. Balabiah tu lai. Anak kakurangan ah tu, anak balabiah, balabiah di anak. Itulah iyo jo tu. Itulah jaleh tu kan. Ah, tu anak balabiah, eh. Yo kok uda ini tagak bini ka bini, kok uda tagaknyo. Sarek itu nyamuah jo uda, lai dapek surek izin buliah babini ciek lai, ha. Uda tarimo. Oh, kalau masalah surek izin tu dah, tak payah tu dah. Laki ambo tu, tak ado nan tahu kalau ambo punyo laki lah 15 yo. Onde. Ah, kalau uda nio jo ambo, tunggu lu dah. Kapatang ado urang lamar-lamar ah, rencana. Ah, tapi kalau uda nio, ah, basabarlah uda, eh. Ndak salah ado tigo urang. Tigo urang patang pai ka rumah amak. Uda manahan saba tu nah ndak bisa. Dek lah tujuang bana kini. Ndak bisa nahan saba tu lai doh. Tak pandai lo ado dah. Urang tu lah sibuk rumah patang-patang ah. Ah, kecek ka abak amak. Dari siang, beko sore tibo lo, malam tibo lo. Ah, nan tibo sahari tigo tu. Beda urang eh, ndak samo. Ambo kok samo lah eh, ambo bacapek jo inyo. Ah, udah tu uda lah kan. Daripado uda lamo-lamo ambo. Ah, tapi, ah, nan sahari tigo tu beda-beda urangnyo, jadi baa lo lah dah. Ambo memang minta tolong lo dah. Kalau nio jo uda jo ambo, ambo saba. Tapi kalau nio uda basaba, saba, sabanyo lah banyak dah. Kok saba ndak sanggup dah lai tu. Manahan saba tu sungguah berat. Dah, mak, satu film Dilan tu, yang berat tu rindu. Oh, rindu nan berat. Tapi kini ko ndak rindu je nan berat tu dah. Apo tu? Jo barek-barek badan ambo pun berat dah. Abah ko tagalak udah. Indak. Iyo, iyo. Bana tu nah. Ambo yo, kok badan yo gadang dah. Maklum lah. Salero lai nak gadang. Badan gadang, salero lai nak gadang. Kalau salero tu, bialah kenek tapi baraceh. Ha, itulah, Mbo. Badan gadang tapi salero kenek tapi baraceh. Ha, taranyik rasonyo kan. Ha, tang lomak. Tapi sarek uda nak banyak, dah lai pandai buek kopi tu uda. Dek, awak dari dulu kopi tu lah. Ah, wakatu si anu mati tu, ah. Sia tu? Dek, gara-gara racun sianida wakatu tu mah. Ha. Tahun bara lah, sia. Kan ambo karajo di kafe tu wakatu tu. Ambo dah malayan urang tu. Oh, baitu. Iyo. Jadi kok jo uda, uni suak tu baracun lah uda suak tu. Yo, tapi racun nan dek uda ko lain nan ambo agiah dah. Indak racun sianida nan sampai mati dah dek doh. Racun model tu. Ah. Racun, racun ah. Kau mandanga uda. Buliah. Siap nikah setelah janda. Ni uda. Siap nikah setelah janda. Siap nikah, siap nikah setelah janda. Ya, Mas, tadi kan ambo kan suruah manunggu, Mas. Iya, iya, iya. Tapi ndak siap uda doh. Ndak sanggup uda onde tu doh siap nikah tu, siap tu janda. Oke, guys. Ko urang ko mangecek ndak jaleh, guys. Jadi, dari tadi wak kecek ndak jaleh, nyo jawek pun ndak jaleh, guys. Jadi, beko wak buek prank kaduo. Cuman, bia labiah realnyo video call. Nah, jadi sanak, tunggu. Tunggu taruih.